Si tienes una motocicleta y hace mucho ruido, yo no he escuchado ninguna moto silenciosa. Gente que trabaja en el gobierno del Estado de México tiene a bien que se pague una multa de 2,171 pesos por moto ruidosa. La pregunta es, ¿qué moto no es ruidosa? ¿Qué moto anda en silencio? ¿Qué moto anda callada? Que en México sin hambre, claro. No. Pues lo dejamos a su criterio. La neta es que